Bhui Ceoltóirí Chois Fharraige Gradam Glúin Z ó údarás na Gaeltachta deireanaí don obair a dhéann siad mar chuid de Taisce Chois Fharraige. Is bailiúcháin é seo scríbhneoirí, ealaíontóirí agus scéalathe á túla. Sin fá go rúmúd a seo na go lachmuid páirt I togra álinn Taisce Chois Fharraige. Dólamúid páirt a chum Ceoltóirí as a gceantar agus rigamúid tafada físe agus fuaime arab agus bhí cód na bhar agus cód na mánaing freisin agus rigamúid tafada chopla órán agus tá sin le feiceáil ar a siomh Taisce Chois Fharraige. Scríb me agus mo chláán faoi Johe mo cheáin filíochta am rauch. Johe mo cheáin sin oncuil mó am óhaine agus bhí neart Gaeltachta chuin faoi. Bhí me sé ag an rá oscailt effigiú a bhí ag Taisce Chois Fharraige. Bhí ceannach go píosa geireachtas na Gaeilge Geáine agus bhín ceann eile sa Gunamara Coast agus bhín ceantar legan. Bhín mise chasan busca ceol le Ceoltóirí Óga Chois Fharraige. Ba méon duine ba óga bhí casa le cóirna bhid ar thugur Taisce Chois Fharraige. Rinne mo jofar saibh tonscan na faoi Bronnadh Gradam Glúin Z is ealaíontóir agus filíochta. Dúirt me sé dán do bhenim nádar scríb méad ó Jo Steve Nuachtain agus hafod mud in stúdio Cúla4. Tá na tograí ar fad le feiscint ar taiscecf.ie. Aisling ní gona bháin Nuacht Cúla4 chun duine Gaillimhe.